Khakchang ou jora mai man baoh panda wo skang wo chini DVA ni ES mannang, bo jora bung laphaimaimo khe chung no tuikhe, tuiman baoh panda wo bini sahka wo, Chubagra Jisu Khristo ni mmung wo khakchangmo yaphai ou khe, khakhomthai ni ong ye phainai deacon akhe, tre members broi mthoh ni houhgra rao, join rao. Loge mai bimo ni baoh panda wo pho no khakchangma riphi ou khe, chung chini tong, Sam para, chini evangelist ni para khoso Lokhipur, brao deacon akhe brao ni nouhbrouh akhe, tre brao ni mondol ni tangsong pal rao no pho nuhsaomo khe chung bai pal khe bo buskang wo maiphaimo brao bai khakchang ou khe, bises khe ro circle ni ong ye, representative hisab wo miya chini pastor bai pho chung no sa ha, brao souhphai nai hing ye chung no samo dei ye brao no pho chung nuhsao mi, houhgra, deacon rao no pho bari khakchangmo ri ou, ong khe ro para ni, chini Khasirai ni mondoli ni deacon akhe president akhe ro ni broi mthoh akhe khathoi ni mthoh joto no pho jora kaham wo tongsoi phaimo bo ye khakchangmo ma ri ou. Poila wo, bo khakchangmo yagmo ni bthaima wo sisa sa ni mchumo khe, bo aini bkha wo, ang pao ya ong khe hingmo ni kau se. Kanchanpur DVA executive bo annual conference wo songha ang sak tharuhmo, ar khe brao no la sao nai, tuise nai hing phuh wo buktui mondoli ong tong, abo no si ye lamai ya. Bo se rchah phuh wo le dolha kaham khe rchahmo ni kau no no souh ye chung ma salai ha. Ong khe bo brao ni aro wo gan rchah phuh wo chini khaphang wo kláimo tong ou. Ong khe yakgu wo chung sa, ma choung ha, asuh so khe ye buktui para ni ong ha. Bo ya pho chung akhe, brao ni khorang kaham khe ye rchahmo bajumo rao no nuhmo ma. Abo no chini muito, khaphang wo tongmo ma chung ma salaimo tong ou. Khe abo ni bsero, taoh bo chini evangelist no chung ro tuimaimo ni uklau wo chung, para ni ong ye executive wo chung ma achouhlai mi. Achouhlai phuh wo khakhomthai ni, khakhomthai mondoli khamo le 1955 wo sei. Hing khe bsa bochor ong thanng ha. Asuh bochor ong ye chung saoh keha bai chung missionary bahchamaimo le tong de tong kho hing ye kau sunglai ha. Asuh mondoli, DBA ni bsing yo mondoli ktor thaoh pho hingmai ou. Chini slái rang bangma ri tongnai pho no bangma tong mondoli yo. Are pho saoh ni yathih bai khe ye chung missionary baihkhlaimo le tong de tong hing ye joto no sungsao nai khe, chini khakhomthai uklau wo klái ha. Hing khe chung le bahcha ye, missionary baihkhouhnai nangmo ma le chung bahcha phi nai khe le brekhe ong no. Hing khe rangkhau poicha ni baoh panda wo se khe khaukchuima khe ongphi mi se. Hing khe rangkhau poicha khaukchuimo le bsang bai chung nai khe DBA ni target souhphi gra ha. Abo to jepho ma splung nai. Hing khe abo pho khau khau ni pho thaohphi ya. Juaing ni target abo pho ma splung nai. Broi mthoh ni target abo pho ma splung nai. Bura ni target abo pho ma splung nai. Hing khe pa se ongphi ye. Tre mungha splung ma le tma. Hing khe building construction committee yo pho ma splung nai. Hing khe joto ni thing yo abo rang hahpai tong, brang thik se chung kakhouh nai. Hing khe chung ma chounglai ha. Hing khe chung baihkhouhmai ma ong ya de no. Hing khe akhe burdi le bekhe baihkhouh nai abo no saphi nai gra di. Hing khe ang no poila bahcha ye sa ha. Abo khe nrao salha ni bsa ni jora wo, ro chisa chung siruh ma, choungthaima, nangmo ma, joto se snungmai khe chao ma ma khe. Nang salha ni chrai ni baoh panda wo bai nije ni baoh panda wo mangna wo khoros khemo le bsa hing khe bahcha sa le. Ang le salha ni 50 thanng ou, 100 thanng ou, 30 taka thanng ou, akhe thanng ou, pa sa, abo salha ni kau. Hing khe ang brao no sa ha, ai khe nung Isor bai malai naima ni baoh panda wo khauha 20 poicha ri de rimai no. Hing khe, pre masa khau 20 poicha ma rimai ongphi nai. Ye, onglai ha. Khe kha bisi jai le tma ongphi bai nai. Hing khe salha ni khauha, khauha, khauha. Khe ye khauha 20 poisa khe nang hisab khe gra di. Chini thing yo member bsa ka. Chini thing bsa member ka hing ye ang secretary no sung ha. Bung sakhlai ha. Abo no calculate khe di. Hing khe 1 lakhs ni above ong thanng ha. Abo chung khauha rimo bai. Ang Isor ni mmung wo rang khauha rimo bai. Ang salha ni mungha chuh yama bai 50, 130 taka khe khoros khemo. Ong khe chung ha. Hing khe salha ni bsa ri nai, ihi, 7 taka se ri nai, ihi, 7 taka ya, 10 taka se ri khaoh nai, hing ye hu hung tha. Mane abo dei ongmo bai, hing khe chung boilai ye, chini ES no chung message kau ri ha. Ri phuh wo chini thing yo tre mungha, chini pastor bai chung no sa thing yo, jang ni o phai, taoh le nang ni evangelist no le chung zai khe pai ha, taoh le nang yak wo se ya pai ha. Bro ong ha, Khosirai yo. Hing khe tre skang phuh rao wo evangelist rao no lamo rao le brekhe ong le chung ang samai ya. Arpho chini mmung wo bung no chung khe haba, chung se missionary baihkhouh haba. Through chini DBN di yo. Ong khe, bo brouh no le chung se guardian ong ha. Guardian houhgra le brao no, arpho abo no naikol nai le chung ongphi tongmo baoh ye. Chung nijer phai ye Khosirai yo tui nai nang ou. Himba ma chini thing yo uchih khaphang wo khlai khe chung salai ha. Ni chung deacon rao bung no tui na. Hing khe chung deacon rao bai no phai ye bung no somjai phai ha. Mane bung no sa ang chung hoih ya. Mane bini uklau wo chung tong ou. Bipod wo, apod wo, jeba ong pho, Isor ni samung tang sungma wo chung bai pal nung tong ou. Himba ma chung pho bung no jora riphai ha. Riphai khe boro wo chung khna phai khe, chini skang wo chung chounglaimo le, Khakhomthai bai yo keha missionary baihkhouh khe, abo le Khathoiya para wo ma ri nai. Hing ye chung khe DVA wo skang ri mi. Hing khe Khosirai ni uklau wo yakgra yaksi nai nai khe, abo no taoh pho phola thoi tongnaima ni zaga wo no kláiphai ha. Ong khe, chini thing pho betha khe bkha wo nangkhruhma tre phaing chung ong ha. Arphuh chung brao no ro nang no tongthai nouh tang ri nai hing le chung ya, sanang ya chung le. Are pho Sonibar wo phai khe, hoha thu khe, Roibar girja kai khe, sarui yo thanng nai hing no chung tong khou. Bo ongphlaimo ma, ma mi khe chung brao no tang ye ro ongthou mamo kroi ba, abo chini pho keha ong. Chung aro souh ye uchih chounglai phi ha sarui yo khe, are ya. Keha brouh no missionary la khe aro ni brouh bai khe ye, bipod wo apod wo krunglai tongmai khe se abo phola wo ong ya ma. Brao pho aro kau kti lamaimo tongnai. Khe chung no pho sa ro ou, chung le bodei se ongpai tong ja ou, are baoh ye, are khe, are khe, hing khe chung pho ong ye, are khe. Chung se khe pho missionary ni baoh panda aro nouh ta nai nang. Himba ma chung kau tuisa khe loge loge next Sombar wo start khe na. Hing ye no mondoli bai chung chounglai khe, arphuh wo chung kau khekhlai ha, bari khakchang ye ma tongmo khe Lokhipur no. Lokhipur no chung khorang khekhlai ha, chung le brouh so le nang ni no. Arphuh nang ni hoite chung maiphi mi. Arphuh ye mondoli ni juai ni houhgra ba bung pho. Hing khe chung aro Khosirai yo, bodei ma tang ni thanng thing yo, nrao le chini loge thanngphai mai nai de hing khe. Chung pho thanng nai hing khe brao pho 10-12 jona. Ro souhphai ye nai ha, Khosirai ni brouh asuh ni jora wo chung no zai khe songmo no, mane chung ye sapai mai ya. Are khe nuh ha chung. Mane manoi keha rimo no, abo manoi no khatungmo ma brang thing yo tong ou hingmo chung arphuh sinang ha. Broi chrai pura ongkhaih khaoh ye, chung no nangkhruh ye tang ting kori chung le nai se ma tongsi ou. Akhe so khe ye brao chung no nangkhruhmo ma. Second time wo, aro ni paiphi khe brao chung no asuh nangkhruhmo bari khakchang ye ma tong ou. Brao ni sahka wo second time wo brao no chung ongphimo ma. Brao ni prarthana le khna ha lei, Isor le hingmo ma chung taohsa phaimaimo ma tongphimo khe. Brao ni thing yo chung khnamo khe, skang phuh wo chini ES Kcham, chini ata Doren bung phai phuh wo, Pastor Doren phai phuh wo brao saruhmo tong. Bini jora wo chung le bodei khe tongja mi, buktui mondoli no chung bikhe tui nai, chung le si ya, chung no keha je khe pho, evangelist pho chung no ri di hingmo ma kau aro chithi pho suh ha, ro souhphai ye chung pho khna ha. Khna khe, nang taoh na di, prarthona no thaoh ya khe nang khe tong di. Hingmo ma se brao ni prarthona the khroh khe ye ongphaimo ma. hing ye chung pho no ma choung ha. Abo dei khe ye pa pri Isor brao prarthona khemo ma khroh khe Khosirai yo souhmo. Abo khe chung Khosirai no pho bera ya mani, buskang wo pho chung hing khe se chánai hingmo ma chini thing yo phai. Next wo chung tangphi ya mani hing ye hing phuh wo, main bo nouh le chung pairi no khuinang no thanng ha, arpho tola le pura bukcha se. Pura bukcha. Second time wo chung phai ni naiphimo le bo nouh le pura clean, taoh bo je nouh phaimo bo Khosirai ni para ni mondoli ni tangmungma se. Chini tangmungma ya bo le. Brao se bo pa zai khe. Hing khe chung nuh ye chung ni je pho lachi ha. Chung se bo no zai khe phi ma hing ye ongphimo. Boro le brao se, akhe se. Hing khe abo le chung pai ha, hing khe bari khe chini pho tongthao ha. Bo para ni baoh panda wo phola wo nangmo ma, yakgra yaksi ni baoh panda wo phola kma tongnai rao ni sahka wo taha Isor ni phola souhphai naima, brao ni choungmo ma, brao ni prarthona ma, abo chung mai mi. Chung pho no bethe khe bo para ni baoh ye khakchang ye ma tongphi ou. Abo no se khakchangmo ni kau, chung ma samo khe, mekhe bo chung uchih phaiphi ha, bo doka rao wang rao paisouh nangmai ya khou. Hingphi khe, ta abo paiphi ya khe, taoh brekhe khe phere. Nang ya, abo le chung para se ne, ro phai nai phi khe taoh pa clean, pura clear bo nuh. Bo chung tangmo ya, Khakhomthai, Lokhipur, akhe nangkhruh ye ongphaimo ya. Poila wo se chung nangkhruh phaimo ma, main khe nangkhruh phai. Baki le brao se kaham khe bo. Brekhe khe nai brao sikhaoh ye brao zai khe bo ma. Bo current rao brekhe ong thanng phai ha, chung samai ya. Brephuh labai ha chung samai ya. Ar khe ye brao chung no nangkhruhmo ma. Bo yakgra yaksi yo, phola ni ada chánaima, mthu naima brao chung no samo pho no tong ou. Abo ni chini target ktor khe taoh chung la tong ou. Chini DBA ni ES rao bai pho no chung salai ye, mane buskang wo chung haba hing ya naima chung chounglai tong ou. Bo se chini khakchangmo, nangkhruhlaimo ma, mthaima wo brao ni thing yo khabahchamo ma, broi mthoh wo, juai mthoh wo, hing khe ro ni tuiphang rao, tuithemo brao kau la tangmo ma. Chung tang ni, nang tanglai douh hing ye nai nang ya ma bai se, pa, chámung nungmung pa zai khe sakhouh ye, kau wo nung mairung tui ri phai ye, aro bera tui khe ma chá ni ma chá ya. Abo no brephuh songpai, brephuh ma khe abo ar khe pa se brao khe songmo ma. Chung mai phai ou, bai bai phai boi yo. Aro bari khe khakchang bo mondoli, chung wai wai lama rao khe ma salai ou, chung mondoli to le narwai de mai phi no hing se krilai khe tai sa de. Ubo brao amtui ha, chini o de ha thangpai no ta ha khe, aini, chá ta khe phe nai khe, ar khe hing ye chung mondoli ktor le chung sao tong, brao le ar ya. Ar bo ya abo no se ang bai the khakchang ye ma tong ha, joto no tre wai khakchangmo ri ye bo se nai, khakchangmo kau sa. Khakchang ou, joto no saja kaham. Tini yo, khakchangmo kau, abo yamrao ha ni de tang de samo dei song tha. Ang kah ni hing tongmo le being loh kah pai tal kah mai si ya hingmo dei khe. Ang sa ni hing choungpai toimo rao sapai ya mi hing samo dei khe. Ami bari khe, khakchangmo kau ma samo le. Chini DBA ni tangphang houhgra bai akhe chini Khakhomthai ni khe, mondoli rao no betha khe, khakchangmo hambai mari khe ou. Akhe joto DBA manang no pho khakchangmo hambai mari ou. Mang mi hingmo le brao ni prathona bai khe chung ro, ma hingnai bai tui tui khe ong tongmo no. Brao ni prathona bai khe nangkhruhmo bai, akhe biag bai khe nangkhruhmo bai khe ye chung no hamri ye raohri ye tuisa mi ye chung simai mi. Are mo bai ye, khakchangmo sa ye pho no pai ya. Akhe tai phuh samo kau no skang sisa ma saphi nai ha, sapaimo sapaimo no no. Abo dei no chung boro Khosirai para wo Christian, gbang baluh thaih ya kho no chung onglai ou. Bosi saisinoi bosi chichaihma bosi yo khe chung boro wo Christian khe fellowship khe bahchalai ou. Abo ni skang wo le chung ro Christian maha pho no kroi. Akhe tongmo no ang keha no onggra ha. Abo pho, ang pho Christian ong souh yama, skang chini pastor samo dei lampra wo tongnaima ja, no ang phang phuh le ong tong ou. Tai samo de bosi, saisini bosi chichaihma bosi ni ching yo khe chung fellowship bahchalai ye. Par no, abo ni kchar wo bo COVID-19 ongphimo bai khe, jate no jang sithaih ya ongphimo bai, rung ya ongphimo bai, ajang COVID-19 ni ongphimo bai khe, khroh khe se ang phuh le, jang Isor no khatheh nma jila rao bai pho kom khe ongkhlai ye no. Mphuh tang le roibar wo kuare nouh khusa mai ya khe pho no ong ye thanng ha. Are hing phi pho joto chung je boro wo khathoi ye tongnai bai akhe nrao, DBA ni houhgra akhe mondoli joto bai khe nangkhruhmo bai khe uchih ha thangsa ye phaiphi ha. Sasro wo tongmo kauthai no chini thing yo klái khna hima chung, ma hing khe, aini bsa rao le klái pho ya sku pare bar de le klái ya uchih ha bahcha phi nai se himo kauthai rao le chini thing yo no ong tong khna do ya khaphang wo bari khe, ma uaingsouhphi ou. Abo dei no, laithanai bo, bosi saisinoi, bosi kholpheh ha, kholpheh noi. Boro wo khe uchih ha, skang the kaha member bangma tongmo se ang pun jora pho kurnoi ka wo member, Baptist member. Kurnoi kamo se joma khrouhchi pho ka ya khe ongkhlai thanngmo ni. Uchih ha, bosi saisinoi bosi kholpheh ha, kholpheh noi bo, kholpheh thamma bo bosi yo khe bauruh, bauruh, bauruh khe ongsaphi ye, semai souhphai ri ye pho, bau ye no. Abo dei khe laithanai bosi yo khe, mondoli member le gbangma, Baptist member le gbangma no ongphi tong ha ba khe. Akhe jang chini thing yo khebu simo rungmo pho no kasouh ya ongphimo bai khe ye. Mondoli khanma ni panda wo, ajang chini circle ni pastor bai akhe association ni houhgra joto bai tangphang rao bai khe pho no, nrao mondoli khamai ha, no sale samo no. Are pho aboro kharao tui kharao ya tui monglai phi ou. Ma hing khe nijero se muha pho simai, simo kroi ongmo ni baoh panda wo. Abo dei khe, are pho, Kchusoyang ni samung no chung bai khe tangnaima phaing kasouh ya khe ongphi nang pho, bung se yak tongnai, bung se nangkhruh nai hing ye asamo bai khe chung bo laithanai bosi wo le chung mondoli khanma hing no, association no kau ri ye chung yachaoh ye la ha. Abo dei no, akhe tai phuh samo dei kha bai khe betha, bkha wo, uana ye pho no ma tongphi ou. Ang nono deacon ong nai hing ye sa phuh khe, ang president jora khe tui ye tongman panda wo se rung ya ongphi tongnang thing yo. Deacon khe tui man baoh ye ba, aini thing ba kma ong no hingma ma, aini khaphang wo souhphai ou. Akhe betha khe wa pho no uana thanng ha, daiha le. Uana ma thanng ha ang. Are pho uchih ha ang Isor no ma saing ou. Probhu nini samung wo jodi se ang tangnaima tong mi khe, ang uanamo no nung khui ye, nung aini thing yo phai ri phai di hing ye, ang khaphang wo Isor no betha khe ma saing ha. Abo dei no chung yachaoh ye lalai ye. Akhe member chung joma le mondoli kha ye no bangma le ong tong ou, are hing phi pho, so so active khe chung kom onglai mai ou. Tai phuh samo dei, jang chini, yes, samo dei khe ya, uklau wo se Jisu no khe bisi ba, ba ye toingmo ni baoh panda wo, buskang wo khe toingthaih ya khe. Bodei rao sa khe, pre nung keha no buskang chouh toing bisi ou hing ye naima rao no phai le phai thanng ou. Are pho ma samo kau se. Are pho boro wo betha khe nangmo chung no ri yagmo ni baoh panda wo. Tai phuh sa jang chini ata sa ou. Laithanai bosi, chini abo, mama Doren bung boro chini Kanchanpur circle wo khe tongnang phuh wo. Chung waiha saruh le ha. Lachi ya man no khusplang ye no ma salai kha ha. Chini si ya rung ya ongmo no tuikhlai khaoh ye no. Chung le jepho gan rchanai bu mai ya, Isor kau sanai bu mai ya, akhe mondoli yo brekhe tuithenai pho si ya, rimungma pho brekhe ri ya nai pho si ya, buktui dei khe hing thanng nai pho si ya, ongmo ni baoh panda wo, chung no keha abo dei khe naikolnaima chung no rimaimo de tong no hing ye sa phuh wo khe, srai khe no bung bai pho chung srai khe samo dei srai khe sakhui na phim no ha, loge loge no. Blong ni muhkhra rao le, abo bsa, mma bai khe bsa uasouh pir pir baih ye tongmo le, abo muhkhra bsa se mma no le gbaoh tong ou, bsa le, mma le bsa no gbaoh le baih ya hing sa khe, bkha wo, ar le arphi no oi pho kha bai le ma chung phim no ha. Arphi ya khe tma hing no. Abo dei no are pho bkha bai ya. Phai di, Isor ni sing yo se chung uaingsouhma sai na. Chung no hamri tuisa mai naima bai akhe bini samung wo chung kro pho khoma khe mai naiha le Kchusoyang Isor keha chouh se hing ye chung. Tini yo keha kenoi chouh onglai phinang pho chung, Isor ni thing yo saoh ya khe saimo bai no. Tai phuh wo samo dei. Isor ni maya akhe bini hiaoma, chini prathona, akhe nrao joto, mondoli boi mondoli boi ni prathona, Isor yachaoh ye lamo ni baoh ye no. Tini yo boro chung nouh kta khe ye, khusalai mai naima bai khe jora mai khna ye, betha khe khaphang wo, khakchangmo kau, Isor ni thing yo pho ma saphi ou. Abini baoh ye tre, bises khe, tre khakchangmo kau ma sa ou jang chini ata no. Mami khe bo nouh joto suh khorso kma kmi yo pa bini dei khe, je nangmo le ta uana di hing ye, khaphang wo uanama kroi khe srai srai khe, khe yagphimo ni baoh ye. Akhe bung mungthaoh ya, brao ni para kho ni mondoli no pho, akhe chini jang, ES song no pho, chini DBA ni tangphang tuiphang rao no pho, tre tre para le chini slái skang mondoli kha ye, mahinai bai tui tui khe ong tongnai rao pho no tongphi ou. Are phi pho, abo zaga rao wo le ri yag ya mani khe chung no no khroh khe ri yagphi mi. Bo DBA, akhe jang bo chini Kanchanpur circle wo le chung se kpal nangthaoh ong khna hing ye, bkha wo ma choungphi mi. Abo dei no taoh wo buskang wo, chung saoh wo se si ya khou. Chung saoh wo se ma pho si ya khou hingphi pho, tre bei no siri ya man panda wo se chini thing yo kha kamo se sa nai ya. Jang taoh Waihathai, Gobindo para, akhe Chondipur, Khorjong para, asta bok tingkha ye tre sal bo le chung bang choungmai ya, boro chini sam sam. Boro wo chini betha khe bkha kha ka ye, jepho abo para wo thanngnai, thanngnai hing ye salai ye toimo rao pho no tong ou. Are mon bo ye taoh wo le chung no, nangkhruhnai bai akhe chung siya no phrungna mani panda wo nrao, chung no ri ha. Khakchang ou, khakchangmo kau le, sa ye pho pai ya. Abo dei no, tre buskang wo taiphuh, jang chini Kanchanpur ni deacon samo dei. Bible bo naimo bai akhe, bini khupor kaham no siya kho zaga wo siri ya mani panda wo. Ang pho no abo no sisa kchaih ni chung no. Mami bo sisa watoi rao thaoh, mojila December rao khe thaoh saphi thanngmo ba ne. Arphuh jila rao wo, November, December jila rao wo, tre waiha, chini ES no pho ma sam no ha. Bo chini Chandipur wo chung program waiha ktor khe, khemai khe nrao ni, nangkhruhmo bai khe khemaimo tong mi hing khe hing ye pal ma sai ou. Boro wo chung broi chrai joto mondoli boi, mondoli boi ni je phai ye nangkhruh phaimai nai bai le, chung nangkhruhlai ye no abo dei khe program waiha khelai na, akhe aboro no Bible taiphuh wo jang chini ata deklainai, mama deklainai samo kau boi no. Are pho chini bru rao le, bises khe aro, harong brouh rao le si ya. Bo chini hathái ni brouh le baoh hing ya khe phlaoh no la le hihgra ou. Are pho je abo la phuh wo srahha se tui tongnai, lapai yag hoih ha khe tui le khosa ya abo no le. Aboro le kmaja tong pho khusa pho nai ya. Bre tang khe laisni pho snam hoih ou. Gbangma brouh le laisni no snam hoih ou. Nouh pho nuh mse mkoih bai. Abo pho no hamo, hamya kau ya, ba mo pho. Are phi pho, taoh sa kremen kremen khe ye, mkhu bai khe ye, khorang bai khe ye, ada le siyaman pho sipaimo se Christian rao no hing tongnai pho tongphimo ba. Are ong bai ya abo rao no chung main spai ye, bodei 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 hing ye sa ye khnari maimo se, taoh sa le hamkuh nai hing ye pho no khaphang wo uaingsouh ye, nrao no masa, pal ma saingphi ou. Boro taklai bosi yo waiha, chini bo Chandipur Gausoba ni bsing yo, jepho chung no nangphruh ra di hing ye pal ma saing se. Khakchang ha kau, akhe chámung nungmung ni panda pho, sisa sani mchuphi ou. Abo dei no taiphuh jang chini ata samo dei. Boro chung para kho wo tongsao ye, chung se mai mui rao le chári chári nai se. Are pho chári mai ya khe ya. Khemo rao, ongmo rao. Bari khe khaphang wo kha bai le lachi song khe pho ma tongphi ou. Are mi boro wo, phaiboi se brao. Toi, mai, mui, som, bermai, sri, toi khaoh bi ya. Chung no se ulta chári khaoh khui nang thanng mi. Kha bai khe wa lachi song khe pho no ma tongphi ou, arpho lachi ya. Lachi ya man se khakchangmo sa ye, ma tongphi ou. Brao ni nangkhruhmo akhe brao ni maya rao no. Khristo ni maya gboima brao ni thing yo tong mi hing ye chung pho no simo dei. Are mo baoh panda wo, taoh wo chung chámung nungmung chálai nman panda wo pho no, zai khelaipai ye tong khna. Bo pho bo chung boro no chálai nma thir khelai ye tong ou. Boro nouhsing yo pho no, chung thaikanoi tham khe pho no, tini le ro no nouhkta khusa mi hing ya, baje pho ro nouhsing no chá nma hing ye, uaing le uaingsouh ye tong ou. Kluh kluh ne, abo no sisa ma siri phi mi se. Akhe tre buskang wo thekaha, chung sasaoh wo se soba pho saingkhaoh phi mi se ha. Bo se mua soba le brekhe moih nai pho si ya, je soba le lamai nai hing choung se ha. Soba ong khe bre bsa khaukchui nai pho si ya, bsa khorso nang pho si ya, bsa kmang pho si ya. Are pho, aro bo houhgra thoh soba ong phuh ching yo. Ching se, chung se buskang ni houhgra thoh soba le lanai hing sai pitoram se ha. Abo se, association bai khe jang chini tangphang rao bai khe sa uaingsouh khna. Jang nije ni kaya tongmo bu si ya koi se. Are pho brao bai khe taklai solong nai ya kho, khali lalai sting ya. Are mi khakchang ye ma tong, taoh sisa khasi snam ra, khasi khouhra di hingmo ni kau dei khe pho no ma tongphi ou, chung no phrungmo pho no ongphi ya hingma choungphi ou. Are pho kapmo thaoh pho sluhmo thaoh ya hingmo dei khe, uchih broi rao seminar le la phi ra nai se Isor phi tong kho. Are mi boro pho chini phaing bai, chini gian burdi kasouhmo bai le ongmai, ong ya na, Kchusoyang Isor nangkhruhmo. Bini hiaoma, chini boima, chini thing yo rimo ni baoh ye se ong nai hing ye Kchusoyang no hambai ma ri ou. Abo ongmo ni baoh ye, buskang ni sal rao wo pho, chini Kanchanpur circle, Dosda circle wo, pal ma sai ruhphi mi sei. Taiphuh samo dei muha si ya ongmo ni baoh ye, songsu chánai, nuhnai, tongnai ni baoh panda wo, boro wo nrao mondoli boi ni ong pho, keha ong pho, keni ong pho chung no abo songsu thing bai akhe thanng hing, rol ye tong le nma ni panda wo, nangkhruh nma ni panda wo pho nrao no, pal ma sai ruhphi ou. Are mi khakchang ha, aini kau sa nma le bo su no ong sing khe.